Элбэх киһи ыйытар, ол ыйытыктартан сүрүн ыйытык индивидуальнай консультация суруттараары гыналлар уонна иллэҥ кэмнээххин дуо диэн буолар. Оттон билиҥҥи кэм сиэринэн киһи бэйэтин табыгастаахтык бириэмэтин, бэйэтин энергиятын туттарын бастакыннан толкуйдуур. Ол курдук онлайн үлэҕэ көспүтүм. Аһаа, ол аата хайдаҕый диэтэххэ, онно психология, коучинг уонна УСН-нан киһи ис туруга хайдах бэйэтэ бэйэтин дьаһанан санаабыт сыалын, сатабылын барытын холбоон, уйулҕатын, толкуйун, этин-сиинин ситимнээтэҕинэ, төгүрүччү барытын ситимнээтэҕинэ эрэ киһи киһи быһыытынан били туруоруммут сыалын туох да харгыстара суох толорор кыахтанар. Ол курдук бастатан туран миэхэ консультацияҕа суруттарабыт дуо диэн өйдөбүлгэ маннык. Саамай инникиннэн ВПК видеокомпьютерная диагностика, ол аата WhatsApp нөҥүө билсэн баран миэхэ хаартыскаҕа түһэн ыытаҕыт, ону маннык-маннык түһэҕит диэн этэбин. Ол ВПК видеокомпьютерная диагностика туох баар психологическай состояниеҕын киһи уйулҕатыгар сыһыаннаах состояниелар туһунан таһааран биэрэр, дьону таһаарбытын кэннэ бэлэм компьютер быһаарар буоллаҕа дии. Таһаарбытын кэннэ эйиэхэ электроннай почтаҕар ыытабын. Ол почтаҕар ыыппытым кэннэ эн ону ылан көрөн, ааҕан бэйэм бэйэн холобура уйулҕан Уопсайынан, психология туохтан тутулуктааҕый, уонна эн ис кутуҥ, санааҥ-оноон туохтан тутулуктааҕын ол компьютернай диагностика нөҥүө билэн бараҥҥын онлайн-школабар киирэҕин. Онлайн-школабар саамай инникинэн оттон ссылканнан киирэҕин, ол ссылкаҕа киирбитиҥ кэннэ эйиэхэ анаан ыра санааҕын толорор биир ньыманы, бэйэм авторскай ньымабын оҥороҕун, үтүктэҥҥин, көрөҥҥүн толороҕун. Ол кэнниттэн Өбүгэ күүһэ диэн семинарга семинары атыылаһаҕын. Ол кэнниттэн бу өбүгэ ситимин билэн, өйдөөн улаата биһиги Бу хас биирдии киһи токкуйа, оноото барыта наһаа элбэхтэн тутулуктаах. Ол токкуйун сааһыланан киэҥник көрөн, бэйэм ханнык хайысхаҕа барыахпын сөп эбитий диэн бэйэҕэр ыйытык туруоран, ол түмүктэрин көрөҥҥүн бу дьиэ кэргэммэр сыһыаным хайдах эбитий, биһиги билэрбит биһиэхэ тугу анаабыттарын оннуттан өбүгэ күүһүн туһанарга дьарыгылаҕын. Ол дьарыгылан баран дьэ эт-сиин илбийэн үлэҕэ онно киирэҕин. Онно киирэҥҥин эккин-сииҥҥин психологическай барьердар, ол аата уйулҕа ыгылыйбыт харгыстарын онно киирэҥҥин эн эккэр-сииҥҥэр ханна хатана сылдьарын ону булаҥҥын бэйэн сымнатаҕын. Аһа, ол кэнниттэн психологическай саморегуляция, ол аата бэйэни сааһыланыы, салайыныы ньыматын сахалыы тылынан ырытан биэрэри атыылаһан ылан көрөҕүн уонна дьэ ол кэнниттэн миэхэ коучиҥҥа кэлэҕин. Онно эрэ индивидуально көрсөбүт. Ол аата эйиэхэ анааммын бу маннык системно ол аата барытын төгүрүйэн туох баар киһи туругун кытта сыһыаннаах өйдөбүллэри ыгылыйыытыттан тахсар ньымаларынан туттаҥҥын дьэ сыалгын-соруккун чопчу ситиһэргэ турунаҕын. Холобура, маннык кэпсээтэххинэ оттон бу баара-суоҕа түөрт эрэ мүнүүтэ иһигэр кэпсээтим дии. Онтон ылан киирэн бэйэҕин кытта үлэлэһэн киирэн бардаххына ол аата эн миигин кэтэһэн олорбоккун, түүн буоллун, күнүс буоллун бэйэм бириэмэлэнэргинэн төһө баҕар ханнык баҕар кэмҥэ хайдах баар сибээстээх бириэмэҕэр эн барытын бэйэҥ талаҥҥын үлэлэһэҕин. Холобура итинник сөп. Психологическай барьердар тустарынан кэпсэтиэхпит. Ол курдук психологическай барьер диэн. уйулҕа харгыстара диэн буолар. Бу уйулҕа биир туруга киһи саатарыттан, бэйэтин буруйдаах курдук сананарыттан, куттанарыттан уонна бэйэтин бэйэтэ сэнэнэриттэн тугу эрэ оҥоруохтааҕын оҥорбот эбэтэр хоргус быһыыланар, холобура кыбыстан дьону кытта кыайан кэпсэппэт, бу аһаҕастык бэйэтин санаатын кыайан этиммэт, ону таһынан буоллаҕына бу дьонноох-сэргэлээх сиргэ кэллэҕинэ кэмчиэрийэр, тыла-өһө тахсыбакка бэйэтин ис-иһигэр тууйуллан дьонтон кыбыстар, куруук кэтэнэ манана сылдьар, холобура ким эрэ миигин туох эрэ диэн саныыр, ону таһынан тугу эрэ этиннэхпинэ туох эмит алҕаһы оҥоруом, соччото суоҕу оҥоруом диэн били аһаҕастык этиммэт. Ол этиммэтиттэн аны бэйэтэ бэйэтигэр саатар уонна киһи тус бэйэтин быстах санаата, хоргус быһыыта маннык кини дьону кытта араас сыһыаны олохтууругар маннык аһаҕастык, аламаҕайдык иҥ кыайан кэпсэппэт, ол эбэтэр оннук кэпсэтиэн баҕарбыта киниэхэ куруук мэһэй курдук буолар, харгыс буолар. Санаатын этиммэт итинник курдук туруктары психологическай барьердар диэн ааттыыллар диэн. Уйулҕа диэн оттон бу уйулҕабыт көмөтүнэн киһи бэйэтиттэн тутулуга суох, аны тулалыыр эйгэни кытары дьүһүннээн, ол дьүһүнү тэйитэр уонна бэйэтигэр киэнин курдук санаан, бэйэтин киэнин курдук санаан ити эйгэ араас ойууларын анаарар. Холобура, уйулҕаны биһи биир өттүнэн эмиэ кут диибит, куту буоллаҕына сүрэл диибит, сүрэли сүр диибит дии. Кут аҥаардастыы кут эрэ диир буоллахпытына, киһи уонна кыыл уйулҕаларын туһунан өйдөбүлгэ сыһыарыахха сөп. Холобура, психология, философия этэринэн сүрэл диэн туохтан да тутулуга суох, кимиэхэ да көстүбэт, көтө сылдьар, тыынар тыыннааҕы айар уонна ону-маны билэр күүс дииллэр ээ. Олоро сүр. Аһа. Холобура, уйулҕа диэн өйдөбүлү кытта Маннык маарыннаһар суолталар бааллар. Ол аата күннээҕи олоххо биһи уйулҕа диэн өйдөбүлү кут диибит, сүрэл диибит, ити тыллартан ис хоһооно өй, санаарҕааһын, киһи ис эйгэтэ диэн тыллары хоһуйан этэбит дии. Ону таһынан буоллаҕына урукку быһыы буолбут быһыыны санаан кэлиигэ, билиҥҥи дьүһүннэргэ, санаарҕааһыҥҥа өй үлэтин маннык холкутук уонна холбуурга кэлэр кэм улаата инникибит дии көххө сананыыга, сыал туруорааһыҥҥа бу маны барытын уйулҕаттан бэйэтэ ситимнээн үлэлэтэр киһи киһиэхэ уйулҕа сорох көстүүлэрин киһи үчүгэйдик өйдүүр, билэр, онтон сорох көстүүлэрин олох да билбэт, өйдөөбөт. Тоҕо диэтэххинэ кини билэрэ холобура уйулҕа тугу этиэн баҕарара эбэтэр күннээҕигэ тугу эрэ ситиспэтэҕин кини түүл нөҥүө биллэрэр киһиэхэ. Уонна оттон киһи түүнүн сөптөөхтүк сыллыктыыр буоллаҕына, кини бу бэйэтин өйүн-санаатын, подсознаниетын диэххэ дии, дириҥ өйүнтэн кэлэр иһитиннэриини сөпкө истэр. Холобура, ол истэригэр кини истиини ол аата сэрэйэр туруга диэххэ дии, сэрэйэрэ сэрэйэр туруга күүскэ дьарыгырбыт, ол аата үөрүйэҕи ылбыт, навыктаах буоллаҕына, кини түүлүн нөҥүө бу инникигэ тугу гыныахтааҕын эбэтэр урут тугу эрэ гынан баран онтукайын көннөрүөхтээҕин эбэтэр билиҥҥи олоххо буолар турары холобура бэйэтэ сознаниетын токкуйунан бэйэтин токкуйунан өйүн токкуйунан утары өйдөөбөтөх буоллаҕына онтукайын барытын түүн нөҥүө өйдүөн сөп. Холобура, хайдаҕын да иһин киһи наһаа элбэҕи билэр. Олох бэйэтин маннык Хантан эрэ истибититтэн, олоҕор ааспытыттан, олоҕун уопутуттан полный элбэҕи билэр. Ол эрээрин кини ол билэрин бэйэтигэр кыайан туһаммат. Ол аата кини бэйэтэ кыайан туһаммат буоллаҕына, ол билэрин кини бэйэтин нөҥүө аһардыбат. Холобура, маннык диэн бары билэбит дии. Күн аайы биир суолунан сылдьыма, атын маҕаһыыҥҥа дуу, ханна да үлэҕэр дуу бараргар атын суолунан бар диэн дии. Ону билэбит эрээри, ону кыайан туттубаппыт, саныыбыт холобура. Ээ, кырдьык даҕаны инньэ диэн иһиттим, онон бүгүн манан барыам. Холобура, бу бүгүн маннык барабын, хассын мин манан эмиэ барыахпын сөп буоллаҕа дии. Холобура, өйүүн ыннараа уулуссанан барыахпын сөп. Аһа. Ол курдук киһи бэйэтэ тугу билэрин бэйэтигэр үөрүйэх оҥордоҕуна, аны ону билэр буоллаҕына кини ону анаан-минээн сыал-сорук туруоран бастакытыгар үөрүйэх ылар. Ол аата мин бүгүн манан хаамабын, Хассын манан хаамабын, өйүүн онон хаамабын. Эбэтэр өйүүн онон манан хайдах сөп түбэһэринэн. Саамай сүрүнэ диэн киһи бэйэтэ тугу сатыырын саамай чэпчэкиттэн, кыраттан саҕалаан киирэн барыахтаах. Бастаан үөрэнэр, үөрүйэҕи ылынар бэйэтигэр. Онтон ол ылыммытын кэннэ кини мэйиитигэр баар дириҥ өйүгэр хатанар уонна кини ону бэйэтэ даҕаны били токкуйун ууран, сыал-сорук ууран бастаан үөрэммитин курдук буолбакка, күн аайы оннук бэйэтин бэйэтигэр үөрүйэҕи маннык салайынарга үөрэнэр уонна онтукайын ылынан кэбиһэр. Холобура буллаҕына, сэттэ күн нэдиэлэ баар дии. Хас биирдии киһи оттон күннээҕи үлэтиттэн, халлаантан тутулуктаах бэйэтэ сөпкө таҥныахтаах. Олорон кини ол таҥнар таҥаһын куруук болҕомтоҕо ылар буоллаҕына, кини онно ол таҥаһы таҥнарыгар наһаа элбэх бириэмэ ыытар уонна энергия ыытар. Бу сөп буолуо, бу сыыһа буолуо, эбэтэр өссө оччото суох санаалар баар буолуохтарын сөп. Холобура, маннык эттэхпинэ ким эрэ туох эрэ диэ, дьиҥинэ ким да туох да диэбэт буоллаҕа дии. Ол гынан ол санаа олох олоро сылдьар. Маннык бэйэҕэр үчүгэйи кэтэри көҥүллээбэккин холобура. Э? Ону барытын ити энергия энергияны хайыгын маннык бэйэҕиттэн атын сиргэ туттуохта энергиян бэйэҕиттэн бэйэн ылаҥҥын икки төгүл боруостуугун. Э, ол иһин буоллаҕына Холобура, сэттэ күн баар, биир ыйга ону биир нэдиэлэҕэ, ол онно сэттэ күҥҥэ бу понедельникка маны кэтэбин, вторникка маны кэтэбин, маннык-маннык диэн дьаһалаан ууран кээстэххинэ, эн күн аайы биирдик таҥна сылдьар буолбат буоллаҕын дии. Эбэтэр буоллаҕына маннык буолла маны кэтэбин, итинник буолла итинник кэтэбин диэн эрдэттэн барытын бэлэмниигин уонна оннук кэтэҕин дьаһанаҕын буоллаҕа дьэ бэйэҕэр сөптөөх тэрээһини тэрийэҥҥин ону туттан-хаптан таҥна симнэ сылдьаҕын буоллаҕа дии. Дьэ оннук сылдьыбытыҥ кэннэ эн онно үөрэнэн хаалаҕын. Ол иһин били аҕыйах мүнүүтэ иһигэр эн бириэмэҕин сөпкө салайынар буолаҕын. Онтон оннук үөрүйэҕин суох буоллаҕына наһаа элбэх эниэргийэни ону токкуйдуургар ыытаҕын. Ол ол ыытаргын холобура киһиэхэ улахан маннык бэйэтэ туох эрэ сыаллаах-соруктаах буоллаҕына онтукайыгар харгыс буолар, ол харгыс буоларыттан ыгылыйыы тахсар. Эп ити курдук буоллаҕына киһи бэйэтэ күннээҥҥи олоҕор бэйэтин тас эйгэтигэр сылдьарга салайынар, бэйэтин сөптөөхтүк салайынар үөрүйэҕи өйүгэр-санаатыгар үөрэтэн, ону ити дьоҕурунан туттар буоллаҕына, кини наһаа элбэх энергияны ыыппат. Эп онтон Холобура, оннук бэйэбитин тас эйгэ били көрүнэ-истэ, саҥара-иҥэрэ, тутта-хапта сылдьарбытын сатаабыт буоллахпытына, дьэ биһиги уйулҕабытын кытта үлэлэһэри бэйэбит дьэ ис-испитигэр киирэммит, ону үлэлэһэргэ үөрүйэҕи оҥоруохтаахпыт. Аһа. Ол үөрүйэҕи оҥордохпутуна. Бу тас эйгэҕэ бэйэбит сыалбытын-сорукпутун ситэргэ эн наһаа элбэх сыыһа дьайыылары оҥороруттан босхолоноҕун. Холобура, таскар наһаа үчүгэй буолуо, искэр соччото суох буолуо. Оччоҕо эн таскар төһө да үчүгэйдик таҥна сылдьар буол, эн тугу эмитэ ситиһэрин син биир туох эрэ харгыстардаах буолар. Ол иһин биһиги тас эйгэбитигэр сылдьарбытыгар бэйэбитин бэрээдэктии, ол аата бэйэбит бэйэбитигэр ирдэбиллээхтик сыһыаннастахпытына, ытыктабыллаахтык сыһыаннастахпытына, биһиги уйулҕабыт, эппит-сииммит уоннаттан салгын куппут, ол аата уйулҕабыт диэн кут ийэ куппут, эппит-сииммит диэн буор куппут, өйбүт-санаабыт диэн өй өйбүт-санаабыт диэн салгын куппут. Дьэ бу барыта үһүөн үс кутпут тэҥҥэ дьүөрэлээн бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөннөр, кинилэр ол аата кинилэри эн сөпкө салайаҥҥын, ситимнээҥҥин, олоххо олорор сыалларгын-соруктаргын наһаа элбэх энергияны ыыппакка ситиһиэххин сөп. Ол эбэтэр эн куйаартан кэлэр, кэлэ турар буоллаҕа дии, куйаартан кэлэ турар ыра санааларгын толорорго бэлэм буолаҕын. Ол бэлэм буоларыҥ эйиэхэ наһаа туһалаах буолар. Ол аата төһөннөн күн аайы бэйэҕин ханнык эрэ саҥа дьайыыларга үөрэтэр буоллаххына, эн ситиһиин элбээн киирэн барар. Ол аата бу холобура бу паром ааһан иһэр дии, ити ааһан иһэр. Ото мин бүгүн итини арыый атыннык көрдүм, өссө паром диэтим дии. Онтон бүгүн көрүҥ эрэ бу манна наһаа үчүгэйдик көҕөттөр боҕуста сылдьаллар. Урут мин маны өйдөөн көрбөт этим. Билигин буоллаҕына Бу тыһы көҕөнө, атыыр көҕөнө ханна баарын өйдөөн көрөбүн. Ол эбэтэр эн төһөннөн болҕомтоҕун уураҕын, оччоннон эн өйүн-санаан салгын кутуҥ хайыырый, элбэҕи ыралаан көрөр, саҥалыы көрөр өйө-санаата аһыллар. Ону таһынан киһи киһи сүрүн бэйэтин маннык ирдэбиллээхтик сыһыаннаһар буолла болҕомтолоох буолуохтаах уонна үчүгэйдик утуйуохтаах, ол аата мэйиитин сынньатыахтаах уоннаттан бу этин-сиинин хамнатан, бу ситим буоллаҕа дии, этин-сиинин хамнатан хаамыахтаах, тус сүүрүөхтээх, ту ханнык эрэ спорт көрүҥүнэн эбэһээт дьарыктыахтаах. Бу үс, үс ол аата эт-сиин дьарыктыыр спордунан дьарыктаныы да холобура буолуон сөп. Өй-санаа Уоскутут ол аата мэйиигин уоскутаҕын, аһаа, тоойдоххуна кини полный элбэх токкуйу токкуйдуур буоллаҕа дии уонна күҥҥэ сүрдээх элбэх решениены оҥорор түмүгү. Ол иһин киниэхэ көмөлөһөҥҥүн уугун хана сылдьыахтааххын, сөптөөхтүк утуйуохтааххын, сөптөөхтүк туруохтааххын. Уоннаттан болҕомтолоох буолуу. Эн болҕомтон баар буоллаҕына Болҕомтоҕун бэйэҕэр сөптөөхтүк туһаннаххына, киэҥник көрөр буолаҕын. Онтон болҕомтон ыһыллар буоллаҕына, эн бу баар турары кыайан көрүмүөххүн сөп. Көрүҥ эрэ ити. Кыһыл тыган турдаҕына бара түстүм. Хаҥара хаҥарабын дьэ. Итинник киһи болҕомтото түргэн түргэнник ыһыллар. Холобура буоллаҕына бу билигин маннык көрдөрүөм эрэ бу. Көрдөрдүм дии. Аһаа. Хас киһи сылдьарын мин маннык санаалаах иһэрим буоллар, манна хас киһи сылдьарын көрөбүн диэн толкуйдаах сылдьарым эбитэ. Хас киһи сылдьарын көрүөм этэ дии. Мин болҕомтом бу араҕас таҥаска эрэ барда дии сон сытарыгар, тоҕо сытарый диэн токкуйга. Ол эбэтэр мин бу араҕас эрэ хону көрөбүн. Аһа. Итини болҕомтону киһи бэйэтин сылайына сырыттаҕына, кини сыалын-соругун болҕомтолоох туолаата ханнык эрэ токкуйун фокуһун диэххэ дии, фокуһун ыыппакка бэйэтэ көрө-истэ сылдьар буоллаҕына бэйэтин кини болҕомтолоох киһи диэн ааҕыныан сөп. Тоойдоххуна Туох баар барыта эн ситиһиин, эн бэйэн болҕомтоҕуттан наһаа тутулуктаах. Ити курдук оттон аныскыга көрсүөххэ дылы. Аха. Ыйытыктаргытыгар эппиэттиэҕим. Инстаграммар киирэҥҥит ыйытыктаргытын биэрэ тураргытын көһүтэбин.